Songjapo Avinash Ronghang KFA Ameiphu jail mate phatek jang thot pen puthot kejok pon. Songjapo Avinash Ronghang Karbi Farmer Association Ameiphu aphan kedam tangar ni Karbi anglong arlo okchum pran mate risim kangtang kyot asongatum KPLT UPLA KLNL PDC ke pen sorkar angbong mon samlam dan kachita ka puthak kechok che thedunong pen kachesong ajoine jail mate phatek tapon si pini puthot jail mate phatek pen kejok pon mate angtan kewanglong Labangso kejok arni pupen nilip ahawar araratum aning karong pen basi hum armu Difu district jail an mangsi man kedo Karbi poho pen songja Avinash Ronghang aphan arjo pensi kangthun karni padupon Labangso lamton kejok chipu APHLC JACAS CCU ASDC Congress KSA Samson Teron KSA Jameson lapen kapre Karbi hampang asongatum sitami kejongnun padu lasi labangso across kedon ke Karbi akhi aphan akisung thepik jipu mathasi khai lapen longri ke jokji aphan pura jesonglo lapuson ka chesong a hutsi ne phan hem kangsam nang thap thot pusi KFA Ameiphu Avinash Ronghang pen pherang kiangno ningje ponlo lapuson kene kangnang lake Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rohangsi ke pabeng puta arnisia kolang klang sitame ko ana hoklo ne pupen pherang kia tum karjohut Avinash Ronghang pen kachithan lake a hoklo maduta thek pronglo ki athi nitum jail mate phatek jangno pisi nanglang dun pronglo nangpajok dunangji ke pusi ningje pon elasi khailong ria pharman ke kewang jilangta jesongpon bom jilang puta KFA Avinash Ronghang pherang kiangno ningje thu difupen Rajibrong PD report Karbi Daily News Aprangsi ke nili Karbi lo ara don phan ningkang sama kodom pajir lo nili phan nang kene ba ni pen pini ani nili phan abang so kang hona pi pot nang litum media court pendang lo kaddo ka ve Karbi lo ara don phan nili hin pen suri ningkang sama kodom pajir lo lapen ke non nili labang so kisung ka chetong nang lagi nili jungjung phan gali nang litum rat Karbi lo ara phan kisung phan nili labang so ka chesong pen joni pini nang litum nili phan dak hem kang sam nang beng lo pini nili dakko dak hem kang sam pen jok lo sita nili hala so nang beng nili to ka chesong ang ton kalila nili to ka chesong ke hala so ni pen nang cheng lo lapen non labang so ang thun pini pen apta ko lo so si cheng bompo hem prek lapen ke nili tum akemang 6 schedule to the constitution of India teng paragraph 2 subparagraph 7 teng pendang lok di tempat kemang high court honorable high court Guwahati high court pen ke piktang ka kes abang so kes ka high tang kes ni pa chun che tik bang ke ni to ka chesong sang se lapen ke jail ke pini ni phan sina beng lo pinap ke anu ka prek nang jang posita itung ka pheri nei alam ave don tu athe itum ka chesong aki joy ke pan itum chunche lasi ka chesong pini nali tum nili phan ang thek long nali tum nili phan labang son lapso akiba ningkang sam kang hon ang pipo nali tum phan kiro pilo lasi tum ansu se ka chesong ansu se aprang pon thei phan nali tum ka do ve hir jumi la pa ka cherap ka cheto kenang sot posinali tum pini labang so channel ka do ve da ka cheto media do ana channel long personali tum Karbi long do ana rat phan samen nili chuning rilo la pen ke ili tum non dak ke chari bom BJP sarkar laki tum khai phan ke mehong thai kalipu ke nali tum ke dam tai court pen si thek long dak lo ili tum khai ki vir na to wars words of extinction ki vir to wars dam bom lo de tum lasi nali tum ka do ka ve pini labang so channel ka lang ka do ve Karbi so lang do ara do an santa nili hin pen chuning ri lo la pen nali tum ka do ve phan ako isi ka chuning ri bang ke la lo ili tum khai lapen ili tum ajutang ajubat kereng ye phansi tum party da pathi nei lapen ili tum jail ke che bank police ke che bank party pathi nei akama velo dona tum national tum ka do we phan chuning ri lo lapen pini dak nili fikar jab nili prank jab ka do we Karbi anglong ara do an phan nili ni hin pen lapen nili song claim ra pen nili tum convenor da do roton terang pendang lo ka do ga ve ni tum hamphang pendang lo sami ka do ga ve Karbi solang do ra phan lai the ni than pen si nili lam thing ton ka lo kadom nili phan jail na bank la lo laki demokrasi ki kroi kre tumsi nili phan jel na be lo nili demokrasi ron be si chesong ke article 19 of the Indian Constitution long ke freedom of speech pendang lo khala dak pinangan ke tok do ke song ke seng pendang lo angton dalam handak tok lab lo ke ni ha so teng si kam che claim lo khai pharman long ri pharman si chesong nili mithang jung che pa plang han kam claim li ke sita pini khai phan ni chesong phan ni jel thap sita command ni ke chupang lim phan ni jel thap the ke people lo thap thedet ke ha ni Avinash Ronghang le chok che gali khai phan si ni tung ka chesong khai phan ni Avinash Ronghang jung le chesong gali Karbi hamphang pendang lok penang an hamphang atum Karbi khai Karbi long ri ke ching hona tum chesong bom lo ke tala son ka chesong nok be tum phan ke ka chesong song japo tum phan ke jel si thap ke lasi laso bang TV vera ilitum jasemet itum khai la perito long ri ko son si ke cherai komi mahala bangsi itum paprang nei ma pusi nili kamatha sitan non nili phan son pini la bangso nili phan la son anga pa beng pen la bang ke si itum Karbi hamphang phan si therak me la pen ningduk me lam
nali phana ke panne parni pen lam thi eklang je nali phana panne ke karbelo tun mos consil cm jene panne pola seputa kona hawlo oh laki non ke kona hawlo oh laki non ke ilitum thek dak lo ke autonomous council itum district Karbi Anglong district long sanon cabinet rank minister pada minister level along an bang ke alang tum si ahar lo je Karbi non ilitum le che song se ni tum jungjung phale song se arleng theke man tang do pharman da ni tum si che song arleng theke man tang are soi jang asoma tum kadu ve tum phanda pharman da ni tum che song hatum ta Karbi lo ni tum ta Karbi lo hatum ta st lo neli ta st lo ke nili vile ro dak ke ar alang li to vile ro dak ke ar lo ke tu nili phanjel na pa thap long ka alang li tum na stand do nai polo but where day ni arjun tung tu kuna sikat lab lon tela suhut ke mate itum khai phan itum ka che song phan an song ya po tum phan jel ka che thap lok hello mai to kam lo mante la ka limati ho la lo hok lo la ke repeal vek nang po athe itum khai phan si ka che song ja po tum lo ni tung ke welcome lo ka peace court welcome lo ni tung welcome lo alang tum phan deng lo la so e court e ke prang da lang li tum pen chingki che than lo pu lang li tum ta do lo te rang sang ho tum pen dang lo batai chingki lo sita non last jun to e court ke sign long bang ke hala so bang kep alang tum reservation ki pialam se wang lo ঠিক আছে পিডের লো নন পিডের পেন কে itum chichini der lo pena dia kisung ko masi phoji mai ta long le phelang to apiso so kadu vi ta ka phere mi ang long si do ko gi pena dik si hala hai ni tum pe thi ma tha pe si la lo ni tum da ku pini mi thanga le bhan le kam klem le lo lage jase met khai la pen long ria bhan ka ma tha si ni tum che song lo ni tum pu lo si ta la so ka che song le ni li hem kang sam jang nang kok la pen ko da hala bang lo de la bang ke kes bang ke do kok lo ni li bhan la ka so kes bang ke ni li bang ke ni li bhan ke prevention on damage of public property section 4 thanks ni bhan kes nang pa bon various I am not a part of that protest day ni present gali sita but I was put in jail like very unfortunate for the Karbi society day a hok lam lo like ning duk mimi la pen ning oi mimi ani ki ga son se mandelo like ni tum ka che song ni li phana ga chera pu cheto dun thang ta ve a hok lam lo non alang li tum terang sang tum pen bang ni tum pu chetas wa se alang lo tum pen ni ta help ko son ma dak family tum pen pu che than se alang lo tum pen help sin ni high court dam lo la lo lan ve lo ka pre ka lam ke ni li ba semet pini ke dak ni li thang ta comment mo ve lo athe ja semet pini bang ke ni li hem kang sam pen ke jo opposite la hala so lam ba ni li than thelo pini ke ja semet song la pen khai la pen long ria lam po sawang po sin ni li lan si than chot po hala so part bang ni non ma comment pi thek thela till today I am the president of Karbi Farmer Association so we will be working together with the 24 plus organization regarding the issue which was signed with the 6th insurgency and the state government central government and that was very also unacceptable so that's it